Jisōs. En jikin kabbokbok ñan choir. Ilo kajutak ippān choir, ña ij ḷōmṇak ñan bar youth wōt. Amen, amen. Kar president eo aō ilo youth jenkeier. Eo. Pād laḷ im ij bōk jerbal eo ilo youth. Kaṃṃoolol Anij bwe tiljek in jerbal ippān youth, eñe ij rūkaki. Tiljek in jerbal ippān youth, eñe ña ij bar rūkaki. Hallelujah. Kōnke Anij ej lo jerbal ko ad. Amen. Amen. Im youth ro, koṃ kate koṃ. Jeḷā ke epepen in ej epepen eo Anij enaaj lukkuun kōjerbal koṃ ñan jerbal kein. Kōmro jutak ñan eṃōj aō ba. Amen. Ekwe ña ij jar. Jema, koṃṃool. Juon jar ñan raan eṃṃan, juon Sunday aiboojoj, kwaar kōjenolọk bwe armej ro aṃ ren lale ḷọk jikin jar ñan kabuñ. Kōm ro nejim jitōnbōro, kōmij pād ijin kōn ke kwe Anij. Ke kōmij kōpeḷḷọk mejaṃ im reilọk, jerbal jān kine eṃ, bar uklik ukṃaan kōto in, ej kōn ke kwe Anij. Koṃṃool kōn jọọb ko aṃ, koṃṃool kōn men otemjej kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo mour in. Ak ḷapḷọk jān men kein, kwe in kwōj letok men kein. Ikōṇaan lewōj iien in bwe kwōn pād ippa. Kōṃṃan bwe ña in dikḷọk, kwōn ḷapḷọk, en ejjeḷọk ña, en kwe eo kwōj kōnono ñan kōm. Kōṃṃan bwe iien in ij aṃ Anij Jetōb Kwōjarjar naaj karuwainene eok. Kōnono ñan eō bwe ña in maroñ kōnono ñan armej rein aṃ. Jibwe āinwōt juon tool. Eban waḷọk ke ña juon tool in jerbal ñan kwe. Ñe kwōj jab jibwe im kōjerbal eō. Ña ij jab itok im āinwōt rūkaki ro jet ilo wāween aṃ kōjerbal er, Anij. Ak ña ij itok im wāween eo kwōj kōṇaan ñan e. Ilo rainin ñan kōjeraaṃṃan im men in kōjeraaṃṃan ñan armej rein aṃ. Kōpeḷḷọk būruōm, ḷōmṇak ko aṃ, kōpeḷḷọk jetōb ko aṃ. Bwe en lōñ jikin naan in, ña ij jab jar bwe kwōn kōjeraaṃṃane naan in. Bwe ededeḷọk an kōjeraaṃṃan. Ak ña ij jar bwe en lōñ jikin naan in ilo būruōm. Ilo iien in. Holy Spirit, kōṃṃane ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane ilo iien in. Kōm ro nejiṃ Anij, kōmij pād ippām ilo iien in ñan roñjake directly jān kwe bwe kwōn maroñ guide mour ko am. In Jesus' name. Ak ñe kwōj errā kwōn ba amen. Amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ikōṇaan kile rūkaki ro jimaren kōm, eo ej lale jerbal kein ad wōj. Barāinwōt kile rūkaki Jinkia, kōm rūkaki Janti. Eo, Pastor Isaac. Amen. Jinkia eḷap bar pastor ej bar kakeememej ke im ḷak. Joḷọk bwe ikōṇaan respect eok āinwōt juon Anij kōn. Ikōṇaan kile ro errā kōn jerbal kein me rej juraake jerbal kein an Anij. Barāinwōt kile tikōn rein an aer im aolep eklejia. Ña ij ḷōmṇak kōn an rūkaki Jinkia itok im uññūr kōnono kōn tithe, ṃōttan men ko me kaat eo iar bar kōpooje, ejja bok in wōt me ear kōnono, iban riiti bwe eṃōj an riiti ñan kōj. Ak ij ḷōmṇak wōt kōn ijin me an Anij ba ñan armej rein ba, koṃwin bar rọọltok. Im ij lale an Jinkia ba, rej ḷōmṇak rej pād wōt ippān Anij. Ak rej jaje ke eṃōj aer matōk tūṃwier jān ṃōttan joñoul. Joñan an aorōk men in kwōjarjar. Ñe kwōnaaj lale ilo Jenesis 28 im 22 ke ej ba, innām dekā in eo iar kajoore enaaj iṃōn Anij. Im jān men otemjej kwōj letok ñan eō, eṃool, inaaj lewōj juon ṃōttan joñoul. Amen. Ijin ijo tōre in me Jekob ej uñtaak ippān enjeḷ in. Ej ijo me Jekob ear likūt dekā in im ba, ña ij likūt dekā in im kōṃṃane bwe iṃōṃ Anij. Ijo wōt ke, ñe kwōnaaj letok men in kōjeraaṃṃan ñan eō, iban meḷọkḷọk ṃōttan 10 awa. Eṃōj barāinwōt kwaḷọk ilo Levitikōs 27:30 ej ba, im aolepen ṃōttan 10 jān āne, eḷaññe ineen āne ak leen wōjke, rej an Jeova, ekwōjarjar ñan e. Amen. Wow. Joñan an aorōk men, lukkuun juon men ekwōjarjar. Elukkuun. Ña ij ḷōmṇak kōn men in kōnke armej ke relukkuun kōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan er. Ak kiiō bwe kōjro en pād wōt kōjeraaṃṃan in, ejjab kōnke Anij ej ba kōjro en leḷọk ṃaṃōj. Anij ej aikuji men in, ejjab. Ak kingdom eo an Anij, leḷọk. Amen. Ña ij ḷōmṇak kōn kōjeañ pād ilo jijet in Kūrijṃōj ke. Iien eo armej relukkuun pukot kilen bwe en eṃṃan men otemjej ñan baaṃle ko aer. Ñe baj ña ikōṇaan bwe kōrā in kōḷak sandal eo me ekkañ tata kapin tōḷak tōḷak. Ña ikōṇaan bwe ajri raṇ nejū ren lōke nuknuk ko reṃṃan. Kiiō, eḷak jittok ñan eklejia, ewōr men ko kōjro ej aikuj in kōṃṃane lowaan eklejia ñan jijet in Kūrijṃōj. Ak men eo ej kōṃṃan bwe kōjro en success, im tōpar aolepen men kein, leḷọk ko arro ṃaantak. Joñan an aorōk. Im lale, kōnke ña ij lale kōn ḷotak an Jisōs ke. Armej rej ba, Jisōs eḷak kar ḷotak, ejaroñ an ḷotak. Ak ri-eṃṃan in, ewōr ke iaad enañin ḷotak hospital im gold ej pād iṃaan mejān? Ejjeḷọk. Jisōs eḷak kar ḷotak tok, gold, ijur im ṃōr rej pād turin. Kōjeañ ej kōnnaan kōn trillion dollar. Ñan kaalikkar ke jijet in Kūrijṃōj ej jijet in leḷọk. Armej rein raar itok jān jokwe rettoḷọk ñan jibadekḷọk Jisōs kōn men in leḷọk ko aer. Kiiō ij ba, elōñ men ko kōjeañ ej ḷōmṇak kake ilo jijet in Kūrijṃōj. Anij ettoḷọk ḷōmṇak kōn baaṃle in aṃ, ijo wōt ke first thing first. Anij bōktok. Kwōjeḷā, armej relukkuun kwaḷọk aolep jikin im ba, ḷotak an Jisōs ejarṃañ, ejjab, ḷotak an Jisōs ejjab jarṃañ. Ḷotak an Jisōs unin an ḷotak ilo manger, kōnke ejjeḷọk jikin. Eobrak, āinwōt ñe kwōj etal ñan juon bukwōn ke, juon state, kiiō kwōj kwaḷọk etal ñan hotel im itōn kōṃṃan aṃ reservation, eobrak, ebook, ejjeḷọk jikin ñan kwe. Kiiō kwōbar etal ñan juon jikin im pukote. Ekwe ejjeḷọk oktak, Josep eḷak kar itok ñan jikin im kappok, eobrak. Ijo ṇe ewaḷọk im tōprak, ijo me Jisōs ear ḷotak ie. Ijo wōt ke, jān ijin, gold, ijur im ṃōr, ewaḷọk iṃaan mejān Jisōs. Amen. Ejjab jarṃañ ḷotak an Jisōs, eṃweiie. Kab eban jarṃañ bwe Nejin Anij emour. Amen. Im ña ij lale kōn ijin me Baibōḷ ej ba, Herod ear ṃan 2 iiō laḷtak. Kōnke ej pukot kilen an ṃan Jisōs. Im Baibōḷ ej ba, joñan an lukkuun ḷap limo ijin. Lukkuun ḷap ainikien, baj ḷōmṇak ṃōk kōn bwijin bwijin kōrā ilo baj Huntsville in. Bwijin bwijin kōrā eṃōj aer ṃan ajri ro nejier 2 iiō laḷtak. Eo joñan an naaj eppakjek ainikien kōrā aer ja. Ak lale, kōjeañ ḷak itok ñan celebrate kiiō. Ejjeḷọk būroṃōj. Ta ear bōk jikin ilo 1,000 iiō remootḷọk, eṃōj an exchange im letok bwe kōjro en celebrate kōn ṃōṇōṇō eo an Jisōs. Ak ij ba, ilo season in Kūrijṃōj, ña iar Iien kein ña ij pād ilo Ṃajeḷ, ebar jijet Kūrijṃōj im ña itōn ḷoon. Im ke jeḷā in juon ej itok im ba ñan eok ba, "Brother, kwō itōn ta?" Ba, "Ña itōn ḷoon." Im ej ba ñan ba, "Jab meḷọkḷọk, bar ruo jikin kak." Ij ba, "Ia?" Ñe ejjab peña Ṃajeḷ, eḷak hospital. Kōnke peña Ṃajeḷ eḷak, kwōj ḷoon in 30 rekate lewōj jimettan. Hospital kōtñan rekate eṇ. Im brother ej ba, brother juon iaan brother, ruo jikin kak, ñe ejjab peña Ṃajeḷ hospital. Im ña ij ḷain ilo jikin ḷoon in, itok tok im juon iaan likao ro rej diwōjtok, ejjab lukkuun ṃōṇōṇō turin mejān. Im ña ij kajjitōk ippān im ba, "Ita, āinwōt kwō jab ṃōṇōṇō ilo aṃ diwōjtok ke kwaar itōn ḷoon ak ita kwō jab ṃōṇōṇō?" Eba, "Eṃōj aer kate ḷoon eo." Ij ba, "Ñan?" Eba, "Ña iar kōṇaan bwe ña in bōk 35." Ak raar kate laḷtak, kate laḷtak, ej joñan eo rej letok 15. Ij ba, "Ita?" Eba ñan eō ba, "Ejjab bwe ñan aō kabwe aikuj ko an baaṃle eo ilo Kūrijṃōj." Imaroñ ke ba ñan kōjeañ ro jeiū im jatū, ñe ejjeḷọk juon emaroñ kabwe aikuj eo aṃ, juon wōt emaroñ kabwe aikuj ko aṃ. Ak bwe en jerbal men in kōjro ej kōnono kake ilo raelepen rainin, ej aikuj in jerbal tōmak eo arro. Ej aikuj in jerbal men in kōnke tōmak ej bōktok men eo me kōjro jab maroñ. Amen, ri eklejia. Ñe kwōnaaj lale im katak kake ilo bok in Matu, kwōmaroñ jab riiti, ak kwōmaroñ riiti, ak aṃ wōt pepe ñe kwōkōṇaan take note. Ñe kwōnaaj lale ijeṇ eo me ilo 21 jebta ilo Matu, 21 eoon ḷọk ñan 22, ej kōnono kōn ilo tōre in me Jisōs ej kōnono ñan armej rein kōn tōmak. Bwe en tōprak tōmak. Ej ba, im Jisōs ej uwaak im ba ñan er, eṃool ij ba ñan koṃ, eḷaññe ewōr ami tōmak im jab pere, koṃ naaj kōṃanṃan jab men in wōt an wōjke piik in, a eḷaññe koṃ naaj ba ñan toḷ in, kwōn tepin pād ilo lọjet, enaaj āindein, im jabdewōt men ko otemjej koṃ naaj kajjitōk ilo ami jar im tōmak, koṃ naaj bōki. Jete rekōṇaan bwe Jisōs ej Kūrijṃōj in en lukkuun juon Jisōs enaaj ṃōṇōṇō ñan ba. Aolepen, aolepen armej in laḷ in rej eṃṃakūt pukot kilen bwe en tōprak. Ak ij ba, men eo in emaroñ kōtōprak aikuj ko ad ñe kōjro tōmak im leḷọk ko ad ṃaanḷọk. Kōjro ḷọk itok im lale, ejjeḷọk bar aorōk im apply naan ko arro ñan tōmak in kōjro ej kōnono kake. Ejabwe iien bwe kōjeañ in riiti, ñe kwōnaaj lale ilo Jenesis 1:3, Jenesis 1:9, Jenesis 1:11, Jenesis 1:14, Jenesis 1:20, Jenesis 1:24, Jenesis 1:26, 1:29. Ej kwaḷọk kōn aolepen men kein me ej ba, im Anij ear ba, im Anij ear ba, im Anij ear ba. Im ñe kwōnaaj lale ilo 31 eoon, ej ba, im Anij ear loe. Ta eo Anij ear loe? Ta eo Anij ear ba? Meḷeḷein elukkuun aikuj bar apply, confess ilo tōmak ko ad. Bwe kōjro ban tōmak wōt eṃōj, ak kōjro ej aikuj in kōnono kake. Kūrtok men eo ejjab pād bwe en pād. Amen. Amen. Ba ñan armej eo iturin ba, kūrtok men eo ejjab pād bwe en pād. Bar juon, kūrtok men eo ejjab pād bwe en pād. Amen. Ij ba ilo season in elōñ men ko jej aikuji. Elukkuun jiktok, ebar tok ṃaan aolepen men kein. Kōjro jab aikuj in itok bwe kōjro en bar joñe kōjro kōn joñan pād eo kōjro ej mour kake raan ñan raan, week over week. Ak iar kaṃōjōj jān juon iaan jerbal ko, juon iiō ij jiṃa in aō jerbal. Lukkuun eṃṃan. Im juon wōt company ña ij jerbal ippān, ejjañin juon allōñ in aō jerbal. Ak guess what? Eṃōj aer raise 25 taḷa juon awa. Etke? Leḷọk ko aō ṃaantak ñan Anij. Ke juon iaan ri jerbal rein rej itok im ba, eṃōj ameañ raise. Ij jab baj ba jidik, kōnke ijeḷā ke ij kab baj jino jañin allōñ. Ak ij baj pād wōt im juon iaan leader ro rej itok im ba, Jemej e, bōlen iiō in laḷ kwōmaroñ bōk raise eo aṃ. Ij ba ñan kōrā in me ej lead ñan e, ij ba, itok, ak ij kwaḷọk juon booḷ. Ak ej ba, ta eo? Ekalimjek im ba, that's impossible. Etke? Kōnke ij kab jino jerbal. Ilo jikin jerbal, 90 raan kwōj kab jino promo ñe ejab, kwōj kab jino ta lukkuun regular. Im ijaje jete raan kwōj kab naaj raise. Ak ta eo ña ij kōnono kake, Anij ej keememej men in leḷọk ko aṃ ṃaantak. Amen. Anij ej lo būruoṃ ilo men in aikuj eo aṃ. Kiiō ij ba ilo eḷap wōt Anij itok im bōkbōje season in Kūrijṃōj kōnke wiik in laḷ Kūrijṃōj. Im guess what? Merry Christmas kadede ñan koṃ. Ta ej Kūrijṃōj? Ak koṃ jab ba ñan ña ba Merry Christmas. Ekwe baj jet. Koṃ kōṇaan ṃōñā ba ñan koṃ. Ekwe Merry Christmas ilo 26 raan kadede. Ak ij ba, ilo season in Kūrijṃōj ke, elōñ men in aikuj ko kōj ej kōpooj. Kab tōpar. Elukkuun lōñ. Ijaje ta eo kwō kōṇaan. Kwōjaje ta eo ña lukkuun kōṇaan deep in my heart. Elukkuun lōñ men jej kōṇaan ilo Kūrijṃōj. Jekōṇaan bwe en eṃṃan ñan ajri ro nejid. Jekōṇaan bwe en eṃṃan ñan baaṃle ko ad. Jekōṇaan bwe en eṃṃan ñan eklejia. Ñan jerbal ko an Anij, jelukkuun kōṇaan. Ak men eo enaaj kōṃṃan bwe en maroñ tōpar eo aolepān, ñe kōjro naaj pād im depend ilo Anij wōt. Ñe kwōnaaj lale Jisōs ear jab ba, koṃwin tōmak jerbal ko ami. Ak ta eo Jisōs ear ba, koṃwin tōmak. Koṃwin tōmak. Koṃwin tōmak. Ña ij ba wōt pād. Kōnke ñe kōjro naaj itok im joñak kōjro im bar kalimjek pād, ejako Anij. Automatic ejako Anij ilo pād. Ak ñe kōjro kalimjek pād im ba jabdewōt ta kwōj ba ñan ña ke eban tōprak, ak Anij eo aō ej Anij ej kake aikuj ko an baaṃle eo aō. Pād wōt ilo tōmak. Bwe ilo season in Kūrijṃōj in, enaaj juon season in Kūrijṃōj, ke raar jañ ilo ibukwi bukwi iiō im taujin iiō reṃṃanḷọk, ej season in Anij enaaj kaṃōṇōṇō baaṃle eo aṃ ilowaan. Amen. Armej rej jab ḷōmṇak kōn Kūrijṃōj, rej jab ḷōmṇak ke ilo ḷotak an Jisōs ke armej raar jañ. Ear kabūroṃōjṃōj. Ña ij lukkuun jijet im make lale an armej leto leto, jeṃḷan lukkuun maat jepḷaak, jepḷaak in ikōḷ ilo piit ko aer. Rej jepḷaak juḷọk, jepḷaak juḷọk, maat ko aer, ruo nālikḷọk, jiljino nālikḷọk. Eḷap wōt pāāk jān maat. Ak rej jaje ke ḷotak an kar Jisōs jinoin tata, ear bōktok būroṃōj ñan laḷ eo. Ak guess what? Būroṃōj eo ear oktak im kōṃṃan bwe rainin kwōn jepḷaak jimieḷọk, jepḷaak juṃoḷọk, jepḷaak jekekḷọk, ruo neṃaanḷọk, ralitōk nālikḷọk. Amen. Amen. Ij ba amen. Amen. Kūrijṃōj in en juon Kūrijṃōj im season enaaj bōktok ṃōṇōṇō ñan baaṃle ko. Āinwōt aō ba, jab bar joñan jāān eo. Amen, amen. Kwōmaroñ ḷọk itok im lale pād jāān eo aṃ, bar eṃṃan. Io, 600 wōt kiiō. Ḷọk, total aolepen expenses im aolepen aikuj in an baaṃle ṇe, bar eṃṃan 9,900. Ḷọk lale pād jāān eo aṃ, 600. Kwōḷak itok im total e jerbal ko ilowaan eklejia ñan Kūrijṃōj, idaṃ ajjidek 2000 ḷọk ñan 3000. Ña bōk jān ia? Ia ña ij bōk er iḷak lale ijo? 600. Iḷak lale ijo? 1000. Ekwe ejjeḷọk men eṇ ekkar bwe in kōṃṃane, ak reilōñḷọk im tōmak bwe Anij eo aō ej juon Anij ej kakaebwe ko aō ilo iien otemjej. Ekwe bar juon, Merry Christmas, jiljilimjuon im kannañe doon, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Wow, aolep, wow. Tak in jibboñ ke. Elukkuun ennọ. Wow. Jokwe me bwe jeja. Ilo aolep ke jibboñ, ilo aolep, jita ba jar. Ba kwōj itok ke? Ña itok. Ekwe itok im kwaḷọk. Ilo bōktok in itok ṇa in kōmeañ in jibboñ. Eba jeiboot men in. Iba jekdọọn ak ennọ. Itok im jeiboot, jeiboot men in. Ekwe eḷap ad ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol ri-menin ad wōj ilo Wāween pād ko an bōk juon naan eṃṃan, jete jeraaṃṃan. Wa, elukkuun eṃṃan naan in ilo jibboñ in. Jej maroñ tok ṃar ri-jur mour kein ad. Ḷañe ear bōk arro tōmak, ekwe iien arro bar kanōkḷọk. Amen. Jab kallimjek, jab kallimjek paycheck ṇe. Jab reiwōj ñan jeṇe. Kōtḷọk bwe en reilōñḷọk wōt. Jab ḷōmṇak ṇe aṃ. En jab pād ilo ḷōmṇak ṇe aṃ, ak kiiō paycheck, en jab. Kiiō Anij. Wow. Eḷap wōt ad ḷōmṇak im kallimjek maroñ jān Anij in ad. Jej joñan budget. Ña ikōṇaan itok im kaṃṃoolol Anij im ḷōmṇak kōn eoon in an rūkaki in kwaḷọk ñan kōj ke im dekein eo iar kajukajuri enaaj iṃōn Anij im jān men otemjej kwōn leḷọk ñan e, kwōn leḷọk ñan e, eṃool inaaj lewōj juon ṃōttan joor. Dekein, dekein deṃan jabōn eo raan eo raar joḷọk. Ej ba dekein eo ear kajuri enaaj iṃōn Anij. Im jān men otemjej kwōj leḷọk ñan e, eṃool inaaj lewōj. Ak kwōj letok ñan e, eṃool inaaj lewōj ṃōttan joñoul. Ej ba aolep men eo kwōj letok ñan e, inaaj lewōj ṃōttan joñoul. Bwe en kalikkar ṃōttan joñoul ejjab bōjrak. It's going on, continue. Bwe kōjro en maroñ in deḷọñeḷọk eṃṃan ko an Anij. Kōjro en maroñ in kanōktok kōjeraaṃṃan ko an Anij. Bwe ren tōpar kōj im kōjro en loe. Eo an jeḷā ke men eo kwōn kōnono aolep raan. En jab bōjrak aṃ kōnono tōmak. Im Moses ej kwaḷọk, naan in ej kwaḷọk, Jenesis ej kwaḷọk, Jekōb ej ba, inaaj, dekein eo iar kajuri enaaj iṃōn Anij. Eo juon in Anij, Jekōb ear kajur juon lokatok. Bwe en jikin an itok im katok ñan Anij. Im itok im bōktok men in leḷọk ko an. Ilo an itok ñan iien katok. Elukkuun aorōk bwe men leḷọk ko ad iien katok, iien bōktok in. Kōnke jej bōktok ñan presence eo an Anij. Bwe Anij en loi im kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in en jab itok ilo ta eo kwōj loe wōt ak en itok ilo Jetōb Kwōjarjar ñan kakajoor ḷōmṇak ko ad. Jetōb in an Anij. Jetōb in kakajoor. Jetōb in arro itok im jutak im tōmak Anij im Anij jọteen ta. Eṃṃan ak nana. Kajoor ak ṃōjṇọ. Ak ta eo naan ko aṃ rej ba, inaaj etal ie ḷọk. Amen, eh? Amen. Jej roñjake ke jiljilimjuon in leḷọk. Ej jiljilimjuon in Kūrijṃōj, ej iien leḷọk. Bwe kōn an Anij yokwe leḷọk, ear letok. Letok juon nejin. Ḷotak ilo jikin ṃōñā an kidu. Ḷōmṇak ke ḷōṃaro rein rej itok jān ṃae, ṃae ḷọk. Ri kaenbwin rein. Rej jibadek tok Jisōs. Rej jaje, rej jaje, ḷoor ijin. Jibadek ijin bwe ijo epād ie. Ak ippān ḷōṃaro rein, million, million dollar rej itok. Gold, ijur, iṃōr. Raar jab ṇate, raar jab ebbweer, men raar wanlōñḷọk, wanlōñḷọk ilo koṃḷọk ko, wanlōñḷọk ilo toḷ ko, bwe ren pukot eo, tōpar, ak raar etal ñan raar lo. Elōñ iien jej wanlōñḷọk ilo koṃḷọk ko, lōñḷọk ilo toḷ ko, ak jen jab ṇate, pukot Anij kōnke ijo, jenaaj lo men in kōjeraaṃṃan. Ijo ke raar lo men in kōjeraaṃṃan ko. Jet iien jej jañ. Jet iien jej jañ ṃōṇōṇō. Jet iien kōj jekōṇaan maroñ ko an pein. Im ḷōmṇak ko ad rej jab kōṇaan. Anij ej pojak iṃaan nejin. Kwōn itok ñan ippa im lo eṃṃan e, aolep men ko kwō jab maroñ, ipojak bwe in lewōj ñan eok. Unin an aorōk ṃōttan joñoul. Ej men ko rej, men eo ej kobaiktok kōj ippān Anij. Bwe ke ren lo aiboojoj in an Anij. Ke ren lo aiboojoj in an Anij. Ke ren kalimjek Anij ke, ke ren ḷọk paycheck eo. Ke ren ḷọk eo juon paycheck eo jabwe. Ak ke ren ḷọk juon jikin eo me Anij ej pojak in, ej kōttar kōj ie. Ej kōttar kōjro. Amen. Amen. Kwōlo Anij ke aolep iien ej būroṃōj. Aolep iien ro jab reiḷọk ñan e ej būroṃōj. Ke ro ḷọk meḷọkḷọk ej lukkuun būroṃōj. Eban itok, itok ṃaṃa. Ka itok, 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 eban, eban, eban itok anemkwōj in. Bwe ro jeḷā, kaanemkwōj jeḷā kōṇaan ko ad im maroñ ko ad im pukot Anij kōnke ñe en kar jab bōk anemkwōj in, ke en kar itok ba aemān ej itok. Ak lewōj anemkwōj in, ekōṇaan bwe kwōn kate eok itok ñan e. Elōñ men ko rej kabbweer er ilikin eñin im rōk, ak ej kōtḷọk bwe kwōn anemkwōj in kate eok itok ñan e. Pukot e tok e. Wōnṃaantok ippān. Kwaḷọk aikuj ko aṃ ñan e. Kwaḷọk aṃ ṃōjṇọ. Kwaḷọk aṃ jaje. Kwaḷọk arro aikuj aolep men kein me laḷ in ej linoki. Ebōk arro anemkwōj im kāālōt e arro itok im pukot Anij. Juon ajri eṇ ej ikkure. Ikkure, ikkure, maro. Bōlen ṃōk. Enaaj aikuj etal jān kein ikkure ṇe. Enaaj aikuj etal jān jikin ikkure ṇe. Ipukot jinen im jemān. Eo, kōnke ejeḷā ke ippān jinen im jemān ewōr men eo eṃṃan. Ippān jinen im jemān ejjeḷọk kajjitōk. Aikuj eṇ an Epād ijeṇ. Ej etal wōt ak eloe. Ekwe Anij ekōṇaan bwe ewōr juon ajri eo Kōtmāne eo an ejjeḷọk bar juon jikin. Amen. Ke ewōr juon ajri eo me ilo kōḷmānḷọkjeṇ an ṃaṃa im baba, ejjeḷọk bar juon jikin. Ekwe Anij ej naan. Ekwe ear kaṃṃoolol Reverend Jimmy kōn juon naan. Im eṃṃan bar tok im roñjake kōjeañ im bar bōk lōñtak kōjeañ im bar juon level. Level in tōmak. Level in epaakeḷọk Anij. Amen. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Ñe ij kōnono kōn men kein, elukkuun eṃṃan. Elukkuun eṃṃan. Hallelujah. Unin an eṃṃan Anij in. Kwōḷak leḷọk ñan e, ejjab lewōj wōt men in ebwe in aṃ. Ej lewōj kajoor eo an bar. Ippān men in leḷọk aṃ, im ippān men in ebwe in aṃ, ejjab lewōj būroṃōj, ak ej lewōj ṃōṇōṇō ippān wōj. Ebajjeet, ñe ewōr juon men epen ilo etan Jisōs, edeḷọk jān jeṇ. Ebajjeet kōn men in leḷọk eṇ aṃ. Ilo etan Jisōs, naan men edeḷọk jān jeṇ. Ebajjeet, jaar riiti ilo Ṃaḷakai, koṃ ar ettoḷọk jān eō. Ebajjeet, kōnke jaar bōjrak jān kien eo an Anij ilo leḷọk ko ad. Ekōṃṃan bwe jen ettoḷọk jān Anij. Anij ekōṃṃan rọọltok. Irooj, eo aṃ rọọl wōj. Kōn ami jab kōṃṃan leḷọk ko ami, ṃōttan joñan in leḷọk ko ami, koṃ ar kattoḷọk. Ak koṃ itok, koṃ raak, koṃ rọọltok, rọọltok kōn men in leḷọk ko, bwe Anij en lewōj men eṃṃan. Elukkuun aorōk men kein. Bwe jen kōjparoki. Kōjparoki āinwōt juon men in aorōk. Naan in Anij āinwōt gold im silver. Eaorōk jān gold im silver. Kwōḷak kōjparoki, likūt ilo būruōṃ im kōjerbali āinwōt kwōj ta, kwōj kajjatōltōleḷọk wōt, rabōl ḷọk wōt. Im rej kab baj aorōkḷọk wōt ippaṃ. Ippaṃ, kōnke men eo ej letok ñan kōjro uwaak eo eṃṃan tata. Im ej kōjeḷā kōjro, katakin kōjro, kauwe kōjro. Ej naan kein an Anij. Amen. Im ñe kwōjeḷā naan eo an Anij, kwōn kalimjek eō im rōk. Amen. Jidik kalimjek wōt Anij. Ayo. Jekdọọn ta. Aolep iien ij kōnono men in, ña ij kōnono kōn eñtaan ko iar, eñtaan im pād ie. Jerbal ko iar kōṃṃani im jab ekkar. Im lale an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Lale an Anij kwaḷọk e. Eḷak jān itok jān Noa, ej waḷọk wōṇāān im kajoor eo aō, ak ewaḷọk tok Anij im ḷap eo an. Ebajjeet, kōnke jej ioon men ko reppen. Noe gold eṇ, Noe silver eṇ, Noe, Noe, Noe. Ewaḷọk rabōlbōl eṇ an. Ewaḷọk rabōlbōl eṇ an, ej waḷọk tok Anij. Ejjab waḷọk kōjro. Ekwe ba, ear letok Jisōs. Ear letok e make Jisōs. Bwe en itok ilo jijin Kūrjin, ḷotak ilo mour in. Bwe ren maroñ in lo ke ear ḷotak, bwe ren maroñ in lo juon mour eṃṃan. Amen. Ña ij ba, jaar, ear wōr juon iien lōṃ eḷap. Ilo ḷotak an Jisōs, būroṃōj eḷap ear waḷọk. Ejjab ilo iien ḷotak wōt ak aolepen iien kein ṃaantak kōnke erot kiiō itōn ṃanṃan niñniñ. Im ej kōtḷọk juon naan eḷap ke Kwōn lo jān ṃan niknik ṃaanje otemjej. Ruo an iiō laḷtak rej lo jān ṃan er. Eḷap ta enaaj waḷọk iuṃwin iiō in ruo? Būroṃōj, liaajlọk. Jañ. Amen. Ainikien elōñ raar jañ. Koṃ ḷak me taujin kōrā rej jañ. Ewōr aṃ ḷōmṇak kake. Ña ij ḷōmṇak kōn an būroṃōj in pād. Ālikin rainin Irooj lañ. Anij ear itok ñan ukot būroṃōj ñan lañlōñ. Ukot jerata ñan jeraaṃṃan. Ukot nañinmej ñan ājmour. Aolep men ko rej negative im ñan ukoti ñan positive ilo jisōs Christmas. Amen. Ejjeḷọk, ewōr. No more ejjeḷọk. Rainin, amen. Ṃōjṇọ, ta ṇe bwe eba, kajoor. Jerata, o, jeṃaan ṇe. Jeraaṃṃan rainin. Jab bōktok jeṃaan ñan raan kein. Ña iḷak ba bwe, kōṃṃane juon aṃ Zoom, iba ñan ledik ro ba, itok, itok. Ṃae itok jipañ kōṃṃane juon Zoom. Lutheran. Ña ilukkuun jaje kōṃṃane Zoom bwe ña pinjer. Jeṃaan pinjer. Ak koṃeañ rainin technology. Im iba pinjer jeṃaan. Rainin, tak, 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 tak. Ekwe, men kein rej ḷapḷọk ippān doon. Ilo mour in, kajoor in an Anij ej ḷapḷọk, ak mālōtlōt eo ej ḷapḷọk, technology ej ḷapḷọk bwe rej pukot ta remaroñ tōpar Anij kake. Ri mālōtlōt rej kajjioñ pukot jeḷā eṇ an Anij im kajjioñ tok ḷapḷọk er ippān mālōtlōt eo an Anij. Ak reban. Meñe naan in Anij ke ejjab jerbal kōn kōḷmānḷọkjeṇ, kōppād, ak ej jerbal kōn naan. Ebōk jikin. Amen. Ta eo ej ba, eñṇe. Ta eo ej ba, eñṇe. Amen. Amen. Rainin Anij ear ba, ekwe, ekōṇaan bwe kōjro en bar ba. Amen. Jab teel lọñiin. Aolep raan. Aolep raan. Juon iien an lukkuun ṃōjṇọ, ṃōjṇọ lukkuun, iba ta ḷọk ṃōk itōn me. Anij ej ba āinwōt, ña ij jab wōj. Ña ij jab kōṇaan wōj. Ebar kajoor. Ewōr jet ta eo iar ba. Naan in tōmak ko Anij ekōṇaan ro ñan kōjro bwe en kabuñbūruon. Leḷọk ko arro, tōmak ko arro, naan ko arro, rej kōṃṃan bwe kōjro en etetal ippān Anij. Im jerbal ippān Anij. Amen. Jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eṃṃan, eṃṃan ad kōnono naan kein an Anij. Naan ko Anij rej jetōb im rej mour. Kwōḷak roñ. Eṃṃan, juon kōjeraaṃṃan ñan eok. Kwōḷak roñjake kwō jab jañ im būroṃōj, ak kwō kain ṃōk ba, Irooj koṃṃool. Kwōj lo revelation ilo naan ko an Anij. Kwōj lo revelation. Hallelujah. Music. Nōbar Irooj Jisōs. Kaṃṃoolol Anij. Kaṃṃoolol Reverend Jimmy kōn juon naan eṃṃan, eṃṃan in tok bar rōkañ, rōkañ, āinwōt iuun ṃaan ḷọk kōjeañ. Bar kōjeañ ar jino pād ḷọk, bar raaṃṃan, raaṃṃan. Amen. Wow. Hallelujah. Thank you, Lord. Glory Jesus. Ṃool juon naan eṃṃan kwōmaroñ in bar kakememej kōm. Wāween am itok im ḷōmṇak kōn mein leḷọk kein am, barāinwōt am kalimjek eok ilo tōmak. Ke ippaṃ Anij, men otemjej rej pād im pojak ñan aikuj ko am. Ṃool naan eo kwōmaroñ in bōktok ñan kōm jibboñōn in ñan bōke im receive. Kaṃṃoolol eok kake. Juon naan ñan am ḷōmṇak kake, mour kake, etetal kake, kōnono kake barāinwōt. Ñan kajjitōk ippaṃ jouj im letok naan in bwe juon naan eo enaaj ring ilo būruōm, ilo ḷōmṇak ko am, ilo jabdewōt iien, jabdewōt iien ko reppen, iien ko reṃṃan, jabdewōt wāween ko rej waḷọk ilo iien. Ñan jar bwe naan in en juon naan eo enaaj itok im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in kalimjek eok Anij im jab bōk mejaṃ jān eok. Koṃṃool kōn Reverend James im kōrā in, rūkaki in ṃōttan, baaṃle in an kaḷapḷọk tōre rein ko aer. Ña ij jar kōn eṃṃan, ij jar kōn jouj, ij jar kōn jeraaṃṃan im jepḷaak ñan e. Ekkar ñan pepe eo aṃ Anij. Im aṃ pepe im kwōjeḷā kwe wōt, kwōjeḷā kake. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan aolep kōn otemjej kōm ar kobatok ilo jibboñōn. Kōṃṃan bwe kōmin maroñ in jepḷaak im ba, inaaj ba ñan ro jet, kōm ar pād ilo iṃōn Jeova. Kōm ar roñjake ainikien Anij an kōnono ñan kōm. Naan ko aṃ, jabdewōt iien kōmij kōnono kake, kōmij kōnono kake. Kōjeraaṃṃan aolep, kōjeraaṃṃan kōm otemjej ilo jibboñōn rainin. Ñan naan in ej juon naan ñan tōl kaḷoor kōm. Kōjepḷaak kōm, kapijuknen ilo eṃṃan, ilo pepe eo aṃ Anij. Koṃṃool bar juon alen, ilo etan Jisōs. Amen. Jeraaṃṃan ñan aolep.